Ég sýni þetta með 1, 2, þurfa að fylgja reiknireglunum og í þessu dæmi er þó nokkuð sviga og þegar svo er, þá byrja maður bara alltaf á innsta sviganum og innsti svigin í þessu tilfelli, hann er þessi hér. Og þá horfum við bara á þær tölur sem þar eru og munum að mínus og plús skipta dæminu upp í liði og það segir okkur að við erum að byrja á margföldun og deilingu og ætlum að enda hérna á þessum mínus. Þá skrifum við bara dæmi upp aftur eins og það er, 1 plus svegin 2 mínus svegin 3 plus 2 og nú komum við að þessu dæmi. Þannig við skulum bara byrja hér, 2 sinnum 5 er 10 og kemur mínusinn og 4 deilt með 2 er 2. Og þetta er það sem er inn í þessum sviga. Og gerum svona. Við erum svona búin að einfalda mjög það sem er inn í sviganum. Og þetta er áfram innst í svigin, þannig að næsta skref er líka hér. Þannig að skrifum dæmið aftur, 1 plus 2 mínus svigin 3 plus. Og það kemur 2 og ef það er ekkert hérna á milli, hérna, þá er alltaf um sinnum að ræða. Þannig að nú gerum við 2 sinnum þessi hérna stærð. Sinnum 8 sem sagt, það er 10 mínus 2 er 8. Og þar með erum við búin með þennan sviga. Hann varð að þessari 8 sem við erum með hér. Og þá lokum við bara tvisvar. Og þegar dæmi lítið þó orðið svona út, þá er þetta orðið innst í sviginu okkar. Og við sjáum að við erum með 3 plus 2 sinnum 8. Við skulum hafa þetta svona í huga. Skrifum við upp aftur, 1 plus svegin, 2 mínus þessi svegi, 3 plus 2 sinnum 8. Svo skrifum við 3 óbreyta því við ætlum ekki að byrja að leggja neitt saman. En 2 sinnum 8 er 16. Svona. Og svona. Þannig að nú erum við búin að einfalda þetta hér. Og höldum áfram, við skulum færa okkur aðeins bara hinga. Og það sem við ætlum að gera núna er að einfalda þessa hérna tölu. Og höldum það áfram. Skrifum þetta upp. 1 plus svigin 2 mínus það sem er inn í þessum sviga. 2 mínus og 3 plus 16 er 19. Svona. Og þá lítur þetta orðið svona út. Og höldum það áfram. Núna ætlum við að klára þennan sviga. 1 plus. Og hvað er 2 mínus 19? 2 mínus 19 er mínus 17. Og þegar við fáum svona að við erum með plús fyrir framan sviga sem er með einni mínustölu hérna, þá verðum við að hafa í huga að plús og mínus gefur okkur alltaf mínus. Þannig að dæmi verður þá svona 1 mínus 17. Það myndi þá gefa okkur að 1 mínus 17 er mínus 16. Það borga sig alltaf að byrja að skrifa upp dæmið. Skoða vel hverju maður er að byrja á. Maður byrja sem þetta á innsta sviganum. Inn í honum byrja maður á margföldun og deilingu. Og maður einfalda sig alltaf hægt og rólega. Ef maður er ekkit svakalega sterkur í stærðfræði, þá skiptir það máli að þeim mun fleiri skref sem þú tekur, þeim mun minni líkur er á að gera villu. Þá fáum við rétt svar.